Ganv khat rui na idea kaimei khat pat ti ra bo khou, aniu zan rui kummei la sa rey liang puni bo. Idea kaimei khat rui thau dingna suggestion ti ra bo khou, sadaw rey liang nimei twmei la sadaw rey liang puni bo. Aniu thay da. Ya. Oi tuang e. Hei ti, i cham cham pui la da, kumna zang ni, ning thuk lang a. Ganv khat rui na idea kaimei thau ti rap bo khou, aniu zat khou thu, sa rey liang nimei, oi tuang e. Thek thu, ai sang de. Aniu society khou tu doi. Kumna ai kiuna sa sa bam tuang e, Neil Armstrong bu kumei pu tui. Ruangmei na ra khou pualou kha. Bu ku tang tuang mei kamei. Ni, bu kumei pri sa tha rau khou bai thek tho. Nang bu kuna kai dap khou ruai daplou puni, ni, de thau rau khou. Mathang khou bu kumei la ti sa ta bam tuang mak khe na kamei ni. Kasan gay the kamei US khou pualoumei ta. Mei kumna Americamei Obama tini kum uay the. President khang sw pui ganv khou America khou ni sa tu sa tina. President khang chang thu meic mumei ta thu tii pule tan sa pui ganv khou tei Obama now rui sa tuang e na. Yes, we can, tan samei a. Mei la ti sa prap pui ganv khou Obama now rui kum sa daw bo. Yes, we can. If you support. Nu di ne, aniu ku pan di ne, twna sa ra pui ganv khou. Mei lat tei kakai tuang election campaign lat kumna, yes, we can, yes, we can, twna gu ra pui ganv khou, kum vote ku chang rap si. Ni, ku chang la twna, they made the history in US. First black president sw katuang the, Obama kai ta dai. Mei kumna, nangniw ramh khat ta ni pui ganv khou, confidence naimei ta soft skill the, nang rana nang ta lwmmei ta. Ai ngam puni de twna samei ta. Atuang life experience ai katina share swlou e. Ai mpeyna